Fede mananaw zaman yelo, manabok-ku zaman natungo. Famzo manatapman. Ay, bon zaman mamalakamzo. Inagi fanakungod dyan si Dabit, i-podcast na unhungok na lalala ifinot mo. Wahu i-hostmidzo si Dabit taiting fang. Zangi ini na episót hu ofaisini abok-ku si Clarissa Mendiola. Loparin hingok zo fuma'na'an si Mames sa edzo inanya Chamoru. Si sesso umádingan nui achokka. Sessoña dumanyaham an nisisita kulan. Extra pair of eyes na nui kadakuat fina'tinas-måmi. Títuge biåhi faisen zo. Dabit ko siñun tay fans na tungo zo ni hinasosumo. Dan kakanta zo biåhi faisen Mames ko siñun ekungo za natungo zo ni hinasosumo. Dan inabok-måmi. Pues anyways, inohat nui tinituon. Pwede infomani, inadingan-måmi, dan si Mames. Pues malaja tatatun. Off a day, Mames. Off a tatamono. Off a day, tatlo. Mamalakadot. Kumamali? Hunggan todo malik. Siyempre. Ay, de, esta. Pues, esto un tungo off a bay faisen now. Pues, bot for bot. Sangane ham no hadzi hao. Toto manu na mafenyago hao. Manu na dumankul hao. Tagi. Okay, esta. Inaanhu si Clarissa Mendiola. Familien manok sinanaw. Tau talafofogui. Sa familien Vincentico si tau Beragada-gui. Sa Paraguahu. Mafenyago Giza Bay Area, California. Sa dumankul lokkue. Giza San Jose. Sa anay humulehu humana para San Francisco. Sa sumasago Guinipago. Zani familia ko. Yes, a glassy Dan, zani dos godmami si Felix and si Enzo. Hunggan. No, enay papwa go now. Prosesun, hongo ki finota. Ko ifamiliamo ma finot sa moruzi hao. Hunggan, anay potgonzo sesso komento si senahu gifinota lo tima tsamuruzi zo. Like tima tsamuruzi ham guahu zani itzelu. Fifino Chamoru y dos, lo estima dingo gohan anay like 16, 17 datnya sinanaw. Da 20, 19 pat 20 años si tatao. Pues kailan popcorn siya, yadyo na tiempo. Then, and mato siya gisan lago, fumino Chamoru y dos. Sa tay bali, gi hinasoniha, gui mi tempo, no? Sa Taza Chamoru na tautaw gi orizaniha fuera di familia. Pues hunggan like achokka tima Chamoru jitu fiho hongok finota en komento siya. Pues kulan un tungo i tunada, un tungo i sunidon finota. Hunggan. Lokkue anay potgonzo men la esta sinanaw hubiha zan toru i men yatlunya. That like kada finakpo si mga nagahagupot para fanhugondo mahjong, pat poker, pat blackjack sa todo siya. Like kofta niha itaw-tawta gumambo, no? Hunggan. Ugof tungo sa gi familia ako tumagwan lokkue. Hunggan, like kada finakpo semana, like, estapago gagi senahugi casino, lo. So hunggan, like, gi dumangkolohu, kada finakpo si mga nagahagupot, zan gagi jugui lokkue, zan hugof hahasu i sunidon imanam kohu. I tunidan niha i manam kohu. Kailan mangangunta siya sa puhasu na sesso menositan siha lokkue, sesso manyanyalak siha sa estapago sinya hu senti i sunidon imanam kohu di tataw ho. Hunggan. Baba i tunidahu lo. I'm working on it. Lo, hinasoko na swektizo sa huatani dos patgonho za ti pareho, sangi i experiencia niha sa men mapos megay i manam koho sa men mate megay i men fifino Chamoru gi familiako.
pues hunggan. Edu muna trisi jo lo, malago jo tulay ka. Hunggan. Yeah. Dan sinya no? Siyempre. Hunggan. Dan no, pues, ang ganun naso na. Sangani ham no, ngayon na yung tutuhon no medyak fuminot mo. Dan lokkue sat håfa na yung tutuhon. Ko guaha sumodzo hao, ko guaha umepuk hao pat. Gini ni malago mo ha, na malagwaw tutuhon. Okay. Pues puri tinituhon para guaho. And I'm gaigi jo gi grad school para izoku Masters of Fine Arts in Writing. Gi like 2007 finan. Gaigi jo gi class Creative Nonfiction. The essay, then memoir writing. Zaha faisen zo I profesora hafa imas takilo gilinet lotmo. Hafa imas importante. Kita hago za guina tempo ila ko ekwa. Tilgaf tungo hanzi zo za ezo I minagohet 27 años zo guina tempo za hunggan kelan estagai dot zo lo hoben zo gina soko pues anay matatsong zo za huhasu nui Sessoña hugof hahasu no uno na experience ako sa hututuhan grad school I pareho na sakin na matay sinanaw biha. Gibandan sinanaw. Sa huhasin na biåhi anay estabagui giespetat sa gof malongo sinanaw biha. En bisita sinanaw biha giespetat sa gagi sinanaw gifian I Katrenya. Enagi, inanaw biha sa inanaw gifion sa gagi zugui lokkue kalan, just generations. Then pomenta siha gifinota. Da siño hingok siha lo ti siño comprendi siya. Sa utungo kalan humalam zo na ti atman po humatay tinanawbia. Da tatnay faisen gui por favor sangani zo puri dumangkalomo. Sangani zo puri gera, sangani zo puri sainomo. Hafay mas damu na nengko na anay pokgun how. Tatnay faisen gui toro siya. Da poggo tisin ho faisen gui por favor Chamoru zo pa esta mappos. Pues, ayde, edzo I pinitiho. Hugogoti edzo kada diha. Gilinet lahu. Then, kololonya sa pukeketungu I finota poggo sa taigui sinanawbiha. Pues hunggan gimagåhet edzo I tinituhon para guaho. Ti huketungu I finot Chamoru gui na tempo huketungu I kulturata I historiata. Pues mongizu poema siya puri hinanahu. Like fast forward, to 2019, za hafanogli class Chamoru si maget, then halit paragupa. Edina. Hunggan. Oh, ya kuan hasu? Hunggan sa. Sumaw zo gano na class na lo ayade. Natsalik sa and sumaw zo class. Gaigizu gizoku honeymoon. Ay, ade. Hunggan. Natsalik lo. Natsalik now. Sumaw zo fanan dos na class ha. Lo. Lokkue. Hunggan. Hey, tio tungo edzo. Ay, Viva. Viva hunggan. Viva. Pues hunggan virtually class, no? Antes di pandemic, pues sumana zo da otset lugo mappot para guahu. Like, kailan ti matso ititenoso. Like, mappot sa malagod zo pomotlu I lenguajita gisan halom I English grammar. That siñun. Lokkue itinitun ayade. Kulan gof English I fino Chamoru. Hunggan. Then, ti pereu I dos, sangi dos, pues, anay hu aten tatigi hinanaw. Mappot azu sa
Sa Dabit hupuno ititinosu English para be na lotla ititinosu Chamoru. Oo. You know, sa asta Oo. pago hukeketungo like hafatemana tumokuya so. Ungan. You know, hafatemana hafatemana usa I Chamoru way of thinking. Ungan. Ungan. Ungan mappot. Basta ki pago. Gisagawa lokkue. Ay de kulan. Magåhet? Ungan. Achok. Ungan lamang laki fino pago. Okay. Sa, haani dyan haani. Husuun. Sa husungon lokkue. Lo, kulan kada mes fanan. Kulan mafanagi dyan nuevo na structure gifinota la what the heck is this ne? Håfa na masasagan taguini. Ungan, yeah. Ungan. I mean, edui talanta, no? Ungan. That tawdza na tataw, matungo toruru. Oh, Like, ko puntan ho? Ko fuuna ho? Ay. Ungan. Pues, yeah, hungan, like, sumanadza ki class para gupa, pues, and tutuhun I pandemic, hafanagwi class tapos I maget the edui magåhet na tinituhun. Sa, umasada hit na dos, dan mega guy na ocho na mga estudyante siya, lokkue. Oo. Yeah, that's it. Pues, gui na tiempo na yung tutuhun ko guaha idomo kulan support system. Ko umeedza ka fuminot sa moro dyan otro tao pat ko unsogwi na maisa. Oh, okay. Tisinya hutsogwi SD na maisa. Tisinya, yeah. Pues, aanay, like, guaha idoku support system ginini klasya. Tagi, tinituhun, I hinanahu. Guaha pernaktika siya, pwede di class. So, hugov hahasin na guaha pernaktika sa balo guana biåhi who facilitates an ocho na mga estudyante siya lokkue, sa guaha pernaktika famagoan, sa guaha gruppen manaitay, sa todo siya, sa gef pago, sa tinya en li'i hafa idon-måmi para bayan tekwi. The fiho sasangan nadzo si Auntie June, right? Guita I estuntungan na guita I magahoga gi programan sinipok. Hafa idomo para unto gui. The again after pago goi idoku support system. Programan sinipok si Auntie June, si Todong, si Dudu, Maget, Hagu, Aligo. Si Suslohan lokkue, si Auntie Pat, si Auntie Chris, si Sinagwinipi. San halom I familia ako goi dos sinahu lokkue. Lo mamala do dididi para be faisen I manam kohu. Sa timalaga do mestot pasya. Like, kumalaga ha umekungo ki tunidahu. Ungan. So, ikungan mamala do dididi. Lo, hugo fagradesi hamzo. Ede. Lo an sinya how nai mo nga mamala dyan I familia mo sa go lokkue an nai utatuhun mamala jo by gagaw I tiahu sa guidza ha I fifino gi familia ko gi bandan no nao dyan I magåhet panangi bandan totoo lo pereju nai eju mo na soju jo by gagaw gui sa hugagaw gui zaman opi gui hungan be eju dahaw layu Zasta ki pago, sesso asangani jo Dabit. Ang gua malago mo tumungo, pa gua question mo, faisen na. Algang jo zabe opi, sa pasu togwe. Ay pa, håfa mo nga mamalaw. Sagi. Again, hutoga na laws na hutagi. Ungan. Yeah. Ay di. Pues, panan no hat no itinituhun. Often no ipago. Often no pago na tiempo gilin na lomo. Ko fuminot sa moro how kada haani. Ko mas na un tekstat. Kino umádingan pa. Ko mas na un umekung ukaw dandan sa moro. Sa ngani hamnuan no. Okay. Ungan, huke usa I finota kada diha. Por ejemplo, like kada ogan and who nalilisto zo umekung zo podcast that video siya gi finot sa moro.
then, edzo hafate mano hututu ni diahu, to mix do, like, zani mangat song hukada dia, zani isana hukada dia lokkue, then, hu samuruzi I dos patgon hu kada dia, za gi magåhet gi lasaha, like, bunti mappos na sokin hututuhun, then samuruzi sia kada dia, achokka estahu keke edzaki finota desiki, like, 2020. So, kailan atrasaldzo lo giedzu na tempo, like, enay hututuhun, umadzaki finota, estimatungo I dos patgonho I inafresi, fenogi Chamoru, I kantan Christmas, dan nos kontes na sinangan siha, lo, mappot zo enay tutuhun, umadzak I finota para de fenogo I dos patgonho. Sa, timalagod zo belatsi, and hu fenogo siya. Like, and latsidzu pues lastisia. Oo. Ay, gusto ko non sinenti dalay. Hanggang pues, pogu hutsamuruzi siya tori tempo cada dia za hutunga na cinema comprendizu like most of the time. Oo. Za enay hutsamuruzi siya maopizu gifino English. Lo, malaka para pogu. Okay. Sa, yeah. Malaka sa gimagay, enay hututuhu no medzak. Utsagi fuminot Chamoruji, imasamko na pagonho silio. Za hutungu gui na champuloki like aede. Tiggaf malaki itiningoho nui finota lo betsagi. Lo luhanzu lokkue na aede lo håfa na an latsizo kopo latsi tiningonya. But koparo u edzak na o latsi eno lo danansi ini tagi. Za astaki porgo na champu u finot Chamoruji silio haani jan haani. Za masnya manopi gui gifino English. Lo kada malago gui sa mangani jo I love you. Asangani jo gifino Chamoru. Za ay namanan ngi hunga. Ay, kinut Gima guy kulan out of nowhere. Hababa ipetta za ogeng hujung daddy. Ugway zao. Ay de. Ay layo. Ay, ni na magoday jo. Ungan. Ay de. Gov malaka sa esta matungo mas puri kuturata zan ifinota guaha. Guahu anay pagunzo. Ungan. Lokkue. Sa anay papagunzo tiu sangani sinanaw dan si tataw hugway zao. Gimaga ekwa ko husangani siya I love you. Mga basta now. And I menhana hem pari Chamoru Cultural Fest, Mappos na mes, da mamat nagwi si maget ni Misaya Hadzi, mamalago medzak, elak niya nagahu si Enzo, imas holben na paggonho, oh mom, I already know everything he's saying. Ire. Sa banidoso juno now. Oo. Balati that one. Ay, Diyos. Yeah, again. Kada again. Elak ko, banana si Zo, sa elak niya si Felix and si Enzo. Bananas and fruit juice. Ungan. Sa ay naman nangi. Ay. Hindi. Pas pogo malago jo by faisen how no ipinagop mo. Zahu tumungo ipinagop mo nui mana estudiante nui mani edzak. Lo pwede jo siya ni matatuhun ihinanaw niha lo fanan changnung siya. Za fanan kulan hafa jo, aide. Mano jo gwatu ginin gwini. Hafa ipinagop mo. Para, and changnung siya. Malago jo sumangani siya. Bienvenido. Bienvenido. Maniat luho sa estagagi jo kwini lokkue. Changnung jo lokkue tatlo. Da, Bienvenido con cariño. Basta. Okay. And changnung how pabot mga pumara sa hanggang, mappot ihananakta, guaha pinadesi,
gi halom historiata. Dan, esti mas takilo para guahu. Sa achokka mappot guaha lokkue minagof gi halom finota. Ihungan. Guaha gwenaiza, guaha, minetgut, guaha animo. Da todo disiha men la gi halom lengua hita lokkue. Sa hungen, hutungan na guaha generational trauma. Ihungan. That, gof maket esti. Lo guaha lokkue generational joy. Like, I manago fi manyanata. Ihungan. Edu hafa hu hahaso enai hu atentati gi dumangkolohu. Sinya hu hingok I tenalek. I manyanahu. I sunidon. I manago fniha. Ihungan. Like, sesso mangongwantas hit gi esti na kinilamtem puri piniti. Puri minasafet gi historiata za hungen. Importanti edzo, like, Dabit to process todo edisia. Lo la dedi lokkue para ta fen aten I guinahata, I minagof, I minetgut, gi lengua hita zani historiata. So, put edzo, put fabot, sigi motna, gi salon mo. Again. So mga malafan na natsaleknya iinesetan gi finot sa mo. Gi magay kada osetan zo jan otro tao gi finota. Ay na menago. Magay nat mago. Yeah, tahueno. Tahueno lokkue. Kaha ocho na malagozo samangen nuenao. Ladazi na unsota izomu igo. Giesi na hinanakta. Sa adumidity. Hasu lokkue na songi I talent para cada tao. Like, songi talon ho, jani talon mo. Right? Like, give finot mo, you only la once. Ay de. En edzo ifinot niya si Jarrell magay sa hasagon edzo. Gi video unbiay. You only la once. Dekudala. So hunggan magay. You only la once. Hunggan, pues, importante esti lokkue mga ma-compare sa songi I talent, para cada tao. I talon mo. Lo, hustagani ha, no esti, da debidi hu oski pinagot hu lokkue. Ay, La guana biåhi hu atten ha, then hu atten ocho na tata, like, then si Shiler, then ocho, ni mana edzaxia, za hinasoku na lanya gatsam sa hafa mampus nyate I hinanaw. Ay, de. No, danatsia sa ay de hutogui ano lokkue. Sticky poko. Sesso no fazo. Kulan hosquanzu no itunada ni otro. Imagay and I hu ofaisini si Zach ne. Dako, ay, mangi. Saan makpoy interview hasangani zo, Dabit. Kusino yung sangani siya na 20 anyos zo. Lako, Lanya de. Osguanzo. Kwa lokkue, ay de. Hunggan. Lo, edu ha. Ay, no minagohet. As, pari etimo na finaisan ho. Sa ano na ekungok, mapos na episót siya. Siyempre yung tungo håfa be faisen ho. Ano? Håfa mas da mo na content sa mo. Zan sa håfa. Listo. Okay. Magåhet, guamegay. Lo, imas dahu pogo. Imas dahu na content sa moro tuhu ilagoho. Gininas guam serenas. Sa dahu grupon famalaon. Sa dahu bosniha. Magagoniha. Capituloniha. Like todo do mampus durus. Yeah. Like, kogana unli izoniha album cover? Ay, finansa. Hafazo. Gagi gimamo, no? Ay. Ay, pinilok ko na guahay zo mo vinyl. Guahay zo ko vinyl lo si Flora Baza Kwan, then si Gustin, si Dao. Ay, Si Dao. okay. Dahos, wentigi ocho na linet la hugi multiverse, siyempre gagi zo gi kwang serenan.
Sa lokkue nanan-måmi kinanas JD Crutch sa edzo muna hasudzo as nanaubiha. Like Ungan. karan hakakanta I linatlanya sinanahubiha hunggan. De ungan to imaga kwa megay na kanta peri nana na jan. Kada huhungok todo maga na Sumasing as how? ungan. Tuhu Malupit. ilago. Anay? Ade. Lo gimagay ino ha ginin gwaw. Kogwa mas ginin hogo na malagaw sumagan. Hunggan, dangkulo na si Diyos maasi, sana maasi para kinabidam mo. Like, huatan how sa huli na ungof kway za finota, ungof kway za tawtawta, sa, kalan magalohi how. Ay, si Diyos masi, maga, ay. Apuraw tu para be håfa 8 para un sokwi. Para lenguajita dyan tawtawta, pues sana maasi. Sa edzuha. Ay, de. Sana masi. Hago mas. Maga na hu agradesi is nangon mo, hu agradesi agradecimento mo. Ay, de. Dispensa pa todos hamzuga na hudzo nganti untungo kulan. Achok maule ki fino hufenan. Itiningo hu nui ipinihu ni maadzaw ginini espanyo kulan babadzo. Puti talang ako. Ganay Diyos dispensa. Lo, ginin hami. Ino ha, da po todos hamzugo na hudzo. Tangkulo na sana masi za fanaday. Esta. Un biåhi mas. Tangkulo na kulo para si Clarissa, si Mames na, pati fina'tonya gi podcast. Ti ofaisini gwinadza, lumalago jo bay kumira gwitati ko sa kisinya inadingan-måmi tiniget niya. Ipo amanya siya. Sa Títuge na. Lo eno ha todo samzo. Magufi ihanin midzo. Sa esto chubiay.